Angels Vision News entute na vek un chibai, thuthang lak tomte. Angels Vision News entute na vek un chibai, thuthang lak tomte. All Manipur Dalit Development Association Churachandpur District Branch in office thak hong khia. Numei puannak leh puanthan wholesale a zuakna mun ding dawr thak hong khia. Thanlon MLA Election Committee saina in 56 Thanlon AC Pre-World Cup 2022 nei. YPA Hebron Veng Unit in Malaria Department toh pangkhawm in a veng sung uah fogging bawl. Thuthang a kim zaw in, All Manipur Dalit Development Association, AMDDA, Churachandpur District Branch in tuni zinglam dak 10 leh kim in Centre Road Junction, Hiangtam Lamka office honkhiakna nei uhi. Huai ah Chief Guest in Dr. TM Rajen Ayangba, President AMDDA pang a, Guest of Honour in Henlianthang Thanglet, BJP Executive Member Manipur pang hi. Special Guest in Chief Controller AMDDA, District Controller AMDDA leh All Assistant, All District President AMDDA pang uhi. Chief Guest in ribbon teptan in AMDDA office honkhiakna a neih zoh in, Reverend Dr. Khupkam Vaiphei, Executive Secretary, RCG in Pathian min in latna nei hi. Office hon zoh in YPA Lamka Unit Hall, Mualveng ah program zatna nei ua, huai ah hun zatna Brian Mangneu in makaih in, Achung Serto, President AMDDA, CCpur District Branch in keynote address leh introduction nei a, khualliante'n thugen uhi. Hun tawp ah Paukai Haokip, Vice President AMDDA, Churachandpur District Branch in kipahthu a gen zoh in, K Nengzalian, Advisor AMDDA, Churachandpur District in thumna nei in hun khak hi. Tuni sun nung in Lamka khopi sungah numei puannak khuisak theihna leh puanthan wholesale rate a muh theihna mun hi dingin Celeste Priya kichi dawr thak honkhiak in om hi. Hiai dawr ahihleh Laloi, Women of Henlianthang Thanglet in a bawl hi a, Reverend Vanlalchhuanga, Pastor Lamka Bial, Tangphai Presbytery Church Provisional Synod in ribbon teptan in hongkhia a, Pathian min in latna leng nei hi. Hun zatna saulou neih sungin Henlianthang Thanglet in a gen dan in a zi Laloi pen a sepna apan kum nawn a pension ding ahih toh kiton in a pension nung a a etkol ding puankhuina mun leh puankhui dan kisinsakna mun leh puanthan zuakna mun hi ding a kibawl ahih dan gen in dawr min dingin a tute uh Celeste leh Priya min lakhawm a a phuah uh hi'n gen hi. Readymade ah numei puannak nalh tak chik lai peuh in lei theih ding a chih banah deihdan gen in leng order theih ding chi a, puanthan peuhmah wholesale in pe thei ding uh chi hi. Hiai dawr thak ahihleh kum thak 2023 apan puankhui dan kizilutte adingin training pe ding uh hi. Vungzagin Valte, MLA 56 Thanlon AC and Advisor to CM Manipur adia Central Election Committee saina in tuni sun nung dak 1 apan nitaklam dak 5 kikal in JP Leisure Turf Bungmual ah 56 Thanlon AC Pre-World Cup 2022 nei uhi. Huai ah thupi in Unity chih zang ua, Vungzagin Valte in kimawlna kick off bawl in Chief Agent Team leh Chairman Team in exhibition match nei uhi. Chief Agent Team ah Manager in K Ngulthanthang pang a, Captain in B Ginmuanlal leh Assistant Captain in B Lamkholian pang hi. Chairman Team ah Manager in H Minpi pang a, Captain in V Tualzakhup ahih banah Assistant Captain in Thangzahau pang hi. Friendly match ah team tuamtuam ah kikhen in MLA Workers Team ah Siam Guite Captain leh N Golalthan Assistant Captain makaihna in team khat pang in, Mangkhanthang Captain leh N Liangoulal Assistant Captain makaihna in Hausa team leng kihel ua, Major Son Captain leh Major Sonlian Assistant Captain hihna nuai ah security leh driver team leng kihel uhi. Huai banah Joy Gangte Manager, L Fimate Captain leh ML Guite Assistant Captain hihna nuai ah official team leng kihel uhi. Hiai toh kisai in Chinkhanmang Ngaihte PRO to MLA in a genna ah Thandawn AC sungah semkhawm leh bawlkhawmte kimeltheih tuahsemna ding a hiai hun zatna sai a om ahihdan gen in, a nihveina hita ahihdan leng gen a, ki-it zawk semna hun tut theihna ding deihna toh hiai hun a sai uh hidan a gen in, chikmah a bawlpeh ngeiloute leng kimawlsak in om chi hi. Kimawlna ah security escort leh driver kigawmte toh official team in final match nei ua, huai ah security team in vualzohna tang in exhibition match ah chairman team in 3-1 in chief agent team zou uhi. Thandawn bial sunga semkhawm bawlkhawmte kimeltheih tuahna dia hiai tournament kisai ahi a, a nihveina ahi ta tutung hi. Hausa team group khat a kikoih a, huan ah government official te team khat a kikoih a, huan ah Honorable MLA guard te leh driver te team khat a, banah worker te team khat a om in a, huchilou bawlna peng ngeilou himhimte leh seh nih suah in a exhibition a play dia kibawl ahi. Tunung a khat leh khat ki-it tuahna, kimeltheih tuahna om na ni tupna ziak ahi. Pak e. District sunga dengue natna nei hong pung deuhdeuh toh kiton in, tuni'n Hebron Veng sunga om Young Paite Association, YPA Hebron Veng Unit in Malaria Department kithuahpihna toh a veng sunga dengue apan kivenna dingin fogging bawl uhi. Fogging a bawl hun un Hebron Veng, New Lamka a om road tuamtuam, Joshua Road, Zamtun Road, Onsuak Road, College Road, Kaikhosum Road, Tedim Road, LV Lane, Pi Tungin Road leh Hebron Street ah mimal tenna inn sung leh a huang sungte uah fogging bawl uhi. Hiai toh kisai in YPA Hebron Veng Unit apan N Biaklian in a genna ah, Hebron Veng sungah leng dengue natna vei a om toh kiton in YPA in phattuam ngaihsuah in Malaria Department toh pangkhawm in inn tamzawte ah fogging bawl uh chi hi. Churachandpur District ah July apan dengue case muhkhiak ahih nung tuin pun lam nawt zel a, JNIMS Hospital ah blood sample khak a om bangzah hiam result suak nai kei mahleh tuni tanin district sungah dengue confirmed case 41 phata a, zan a result suak ah leng LV Lane Hebron Veng apan numei khat tel kha hi. Tuni tanin Vengnuam leh Vengnuam South ah dengue case tampen hi'n kigen hi. Dengue natna potu thokang in zing khovak kuan, nitak khomui zul leh sun hun ah leng mi kei uh ahihmanin, sun hun ah inn sunga tawldam naungek, naupang, taksa upate humbitna dingin thosilen zat ding hi a, inn kim inn kiang ah tyre zat louh, bottle leh pakbawm, plastic bucket, jerrycan, leibel zat louh, tui koihna chihte ah tui vung omsak louh dingin Medical Department in ngen ua, tuikholna bawm Sintex leh a dangdang a tung sit gige ding leh a sitna omloute kalteng a a tui khek zel dingin leng mipite kiangah ngen uhi. Tuni YPA Hebron Veng Unit leh Malaria Department te toh pangkhawm in a, veng sunga dengue vei hong kibehlap tou zel ziakin a, Malaria Department leh YPA Hebron Veng Unit in veng sung inn tuamtuam ah dengue hawlkhiakna, thahna, damdawi kapna kipai lellel a, tuam ngaihna toh in chia kisem ahi. Lamka khopi sunga CBSE nuai a om private school tamlou chikte laka khat, Rayburn High School in October ni 24 apan annual school sport a pat uh tuni in closing ceremony nei uhi. Rayburn High campus ah closing ceremony neihna hun ah Chief Guest in Reverend Doctor Khenpi Tombing, Principal and Founder, Rayburn High and College pang a, hun zatna Miss KV in makaih hi. Rayburn NCC te escort na toh Chief Guest a tun toh kiton in hun zatna kipan a, School Choir makaihna nuai ah School Anthem sakna om zoh in, Secondary and Senior Secondary Section, Primary and Middle Section, Pre-Primary Section leh Higher Secondary Section in special item lahna nei ua. Tuni zingsang a marathon tai kidemna om hun a kipahman ngahte kiangah medal leh certificate hawmkhiakna om in, huai hun ah Pastor G Suanzalam, Local Pastor PCIR Mualkoi, Reverend Doctor Khenpi Tombing, Principal and Founder Rayburn High and College banah Ruth Tombing, Co-founder Rayburn High and College in kipahmante pekhia uhi. Hun zat sungin Category 2 ah lasak kidemna khatna ngahtu Josephine Lalmawizuali in lasakna nei a, Category 1 and 2 ah lavui gen kidemna khatna ngah Rosni Ningsianven leh Chingzokim apan lavui genna om a, Category 1 and 2 ah khatna ngahtu Freedom Crew leh Unique apan group dance om banah Chief Guest a pang Reverend Doctor Khenpi Tombing, Principal and Founder, Rayburn High and College in thugen a, Rit Tombing, Co-Founder, Rayburn High and College, Rayburn Sport 2022 khakna nei in, Pastor G Suanzalam in thumna nei in hun zatna zou uhi. Rayburn High in October ni 24 apan 29 sung annual sport a neih sung un, class 9 to 12 in Lamka Football Ground Hiangtam Lamka ah sport nei ua, Pre-primary ten PLD Turf Thingkangphai ah nei in, class 2 to 8 kikal ten school campus ah nei uhi. Rayburn High ahihleh Lamka khopi sunga private school tamtak omte laka student tamna leh result hoih pen pawl a pang gige hi ua. School toh kisai in 2013 kum in CBSE nuai ah school ka hiang khat hi dingin affiliation ngah ua. 2014 leh 15 in CBSE nuai ah pawl 10 leh 12 exam ding student sawlkhe ta uhi. Agape Christian Museum neitu Reverend Doctor Hlunkhawhau Haokip in a genna ah, hongtung ding October ni 31 apan November ni 3 kikal in Bethany Christian College ah Setan thang a awkte hotkhiakna in Healing and Deliverance kichi crusade thupi tak om ding chi hi. Hiai thu ahihleh tuni a Lamka pansan news saite a kimuhpih hun a a gen hi a, aman a gen zelna ah Healing and Deliverance ah thugentu in khovel mun tuamtuam ah damlouhna nei tamtak Jesu Khrist in amah tungtawn a hihdamna a bawl Reverend Doctor Dimlunzam, Global Impact Prayer House Ministry, USA, Texas hi ding a, amah ahihleh kum khat a ni 21 sung an ngawl thumna nei zel mi leh khebai zeng chihte tel in aman a thumsakna tungtawn in Jesu Khrist in tampi damna pe ta chi hi. Reverend Doctor Dimlunzam ahihleh lasa siam Grace Himi in hon zui ding a, Kamlamthang leh Evangelist Thangdeihchin in leng hon zui ding uh chi hi. October ni 31, 2022 apan November ni 3, 2022 sung Bethany Christian College ah niteng in zinglam dak 10 apan sunnung dak 2 kikal leh nitaklam dak 5 apan nitak dak 9 tan seminar om in thumsakna leng om gige ding ahihdan gen a, khalam suahtakna ngah ut peuhmah huai hun ah kihel dingin news tungtawn in Reverend Doctor Hlunkhawhau Haokip in chialna bawl hi. Pathian lenggam a ding a mi manchah Global Impact Prayer House Ministry hi Reverend Doctor Dimlunzam in tuna hi vannoi leiset a ana tohna ama founder ahi in. Hichun chiva hong dingin nu leh pa zouse Pakai min in team un. Hong tei a Pathian phatna hong tep kha, damlou hon damna nei ding, khangkhang a gausap channa, i ma tahsa leh innsung a om a leh, hichi chu, hichi va Jesu'n i suhlakpih thei hi, Pathian mi manchah nu hi, ti hi team un. Bible ahihleh Johan bung 8 chang 32 apat 31, 32 ahi in, 36 zang ahi in. Hichi hin ahihleh, Jesu thupha chu na hong zak ua leh, Jesu chun na suhdam diu, na kilhapsah diu hi, thang a kon a. Jesus will set you free, a tin na. The truth, when you know the truth, the truth will shall make you free, a tin. Chiva hi Jesu min a hong a, hong dam dingin Pakai min i kiteam un. Chiva hi, mi zouse pan i lah khawm diu na kiteam un. Hi Pathian phattheihbuh ta un, ka kipah e. KIC Hall Tuibuang ah tuni in Kuki Tribe Council Annual Assembly, AKT, leh Any Kuki Tribe Youth Organization a makai ding kitelna om hi. Meeting Chairman in Lunsei Touthang, General Secretary, TPO pang a, Limsawl Lungdim, President, LIK in thumna apan in, Zangthang Baite, Secretary, BNCC in vaidawnna thu gen a, Ngamlal Doungel, President, Doungel Inpi General Headquarter in keynote address gen hi. Zamlet Haokip, Chief of IC Ukhrul in hanthawnna thu gen in, Doulet Langhal, President, SPPO in thumna nei hi. Huai zoh in Haopu Khongsai, Member KTC makaihna in AKTYO makai ding kitelna om a, hun tawp ah Henkhongam Hangsing, President, CHU in kipahthu gen in, Hemthong Guite, President, GPO in hun khak hi. Ngamlal Doungel, Chairman, Kuki Tribe Council, KTC in a genna ah, KTC kichi Any Kuki Tribes nuai a om ding apex body khat ahi chi a, Parliament Act a om ahih banah Manipur a recognized tribe khat ahi chi a, kithuahkhawmna tribe khat ahih ziak a, Any Kuki Tribe Youth Union kichi phungpi lian mahmah Doungel Inpi, Guite Phungpi General Headquarter, Khongsai Inpi General Headquarter, Touthang People's Organization, Haokip People's Council, Chonghang Union, Baite National Covenant Council, Hangmi Union, Lungdim Insung Kilawikhawm leh Songkip Pumtu Phungpi Organization a panlakhawm a bawlkhiak a om ahihdan gen hi. Association of Football Coaches leh 343 Arena te saina in Hmarveng ah 343 Golden Baby League nei a om tuni sun dak 12 in final match program om hi. Hiai hun Thanggo Siam, social worker in chief guest hihna toh uap a, chief host in Pauminthang Simte, deputy manager MSPDCL, chief guest of honor in Seikhohau Haokip, proprietor Ultimate Coaching Center, functional president in TH Ngamboi Baite, social worker pang uhi. Special guest in Lunkhomang Haokip, Range Forest Officer, Churachandpur Range, Mangcha Haokip, social worker, Lalsimte, social worker, David G Tungnung, social worker, Kamthian Minlun Valte, Secretary CDSA, Coach Lemlal, Head Coach SAI Imphal, Dr. Mangcha Haokip, Sanglian NLYC President, Siam Hanghal, former professional player, Seiminlun Kipgen, Zamlalzom Gangte, social worker, Coach Lalit Thapa, Classic Football Academy, Gogin Chongloi, Coach, Classic Football Academy, P Chinkhanthang, Seiboi Haokip, former Mohun Bagan FC player, Chinglen Sana, Hyderabad FC, Sebastian Zo, Odisha FC, Peter Seiminthang, NEROCA FC, Buanthang Lunsamte, TRAU FC, Timothy Haokip, TRAU FC, Gogo Hangsing, Churchill's Brothers FC, Gogo Khongsai, Sudeva FC, William Neihsial, Rajasthan FC leh Khaiminthang Lhungdim, RoundGlass Punjab FC pang uhi. League match ah under 12 ah Football for Change in champion la in, under 10 leh under 8 ah leng Football for Change in champion la uhi. Thak hon paitoute adin hi hoih petmah di hi a. A ziak ahihleh nidang in hi en leh ball ana kipiak sek a. I na piak lai in hi, Churachandpur local tan in hi, a kihoih thei mahmah hilele phailak, Imphal lak khong in a va kikuan chiang in hi, mi va kizou ngeilou. Evangelical Free Church of India, EFCI, Saikot Presbytery nuai ah Christian Tuailai Pawl in October ni 28 apan October ni 30 sung Mawlbem khua ah Nang Vualzawlna Hi In chih thupi zang a, a 51 veina Annual Conference 2022 a nei uh paitou lel hi. Khawmpi ah thugentu in Reverend F Lalduailova, Evangelist at Large, EFCI pang a, October ni 28, 2022 zinglam in Pastor Laldomsang Pulamte, Circle Pastor, Lamka in khawmpi hong khia a, huai ni sun hun teng vaihawmna in zang uhi. Nitak hun in Presbytery Musical Committee saina in la pawlpi ah kidemna nei uhi. Tuni October ni 29 zinglam dak 10 leh kim in mipi kikhopna om a, huai ah Reverend F Lalduailova in thugen a, Presbytery Choir Saikot Unit KTP, Hmarveng Unit KTP in la pawl sa in Pastor Emmanuel Hrangchal, Local Pastor Rengkai in khak a, sun nung dak 1 in Presbytery Musical Committee saina in la pawlpi ah kidemna nei uhi. Nitak kikhopna Presbytery Choir, Rengkai Unit KTP leh Khomawi Unit KTP in la pawl sa ua, zingchiang October ni 30 zinglam dak 11 in kikhopna ah Presbytery Choir, Mawlhlum Unit KTP leh Mawlvaiphei Unit KTP in la pawl sa ding ua, Missionary Building Project Challenge hun Reverend Jonathan Pudaite, Advisor CKTP in makaih ding a, Secretary report piakna Abraham L Selate, Secretary PKTP in nei ding hi. Nitak hun in Presbytery Choir leh Silmat Unit in la pawl sa ding ua, Reverend F Lalduailova in thugen in Reverend Stephen L Pangamte, Vice Chairman PKTP in kipahthugenna nei ding hi. Huai zoh in Achievement Award leh kipahmante hawmkhiakna hun Abraham L Selate, Secretary PKTP saina in om ding a, Reverend Salem L Hmar, Presbytery Superintendent EFCI, Saikot Presbytery in khawmpi khak ding hi. Hongtung ding November ni 1, 2022 zinglam dak 11 in Vangngaihhuang, Lailam Veng ah Lawibual khosuakte kithuahkhawmna om ding hi. Huai ah hun zatna Thangzahau in makaih ding a, Kaigo gelhluttu in pang ding hi. Hun zat sung in LT Ngaihte, IFS retired in vaidawnna thugen in pulakna hun leng zang ding a, Reverend S Ginzam in thumna apan in, Upa L Zamuan in kivaipuakna dan pulakna nei ding hi. Hun zat sung mah in Thangkhanlal Ngaihte, Assistant Professor, Churachandpur College makaih in pahtakna lai piakkhiakna hun om ding banah, Pahtakna laisangte thumsakna Pastor T. Chinkhansuan in nei in, Miss Zamlalven in la sa ding hi. Huai zoh in sinlaite thuhilhna hun Dr. L.C. Ngaihte PhD in zang ding a, Lianzamung in secretary report pe ding hi. Huai zoh in Thongkhanneng Ngaihte saina in Lawibual tangthu genna om ding a, Chinlianthang Guite Hausapu in special thupuak gen in finance report om zoh in, S. Pauchinthang in kipahthu gen ding a, Upa Dr. B. Langkham in hun khak in paikhawm teng in ankuang um khawm ding uhi. Hun zat ahih sung in Miss Ruby, Florence Lianching, Miss Ningsuanching leh Miss Vungthianhoih in la sa ding uhi. Tribal Wood Production in a bawl Thisan Kibanglou chih film zan nitak in honkhiak in om hi. Hiai film ahihleh Nang Leh Kei Restaurant ah honkhiak hi a, Paukhansuan social worker in chief guest hihna toh hongkhia in Reverend Pauneihthang bialtu pastor Khuga Sadar Presbytery in lan hi. Hun zatna guest of honour in Khamzou Talpanga, functional president in Pastor Dr. Mang Thomas Vaiphei, World Mission Korea Presbytery pang in, chief host in KL Muana, social worker pang hi. Chief guest Paukhansuan in a genna ah, tulai film bawl kichi technology khanghat lua lak ah lohtak leh punna ding omlou ahi chih thei kawmkawm a film piching bawlte pahtakhuai mahmah ahihdan gen in, film kichi etsakna hoihtak tangthu gelh apan kibawl ahihmanin, huai apan sinlai hoihtak sin 20 chi hi. Hun zatna Claria Vakhoikim in makaih a, Pauline Kawm in vaidawnna thu gen in, K. Zolian Vaiphei leh Rebecca Nailianting in film toh kisai pulak in khualiante presentation hun leng makaih ua. Hun tawp ah Frenzy Hatlei in kipahthu gen in zou a, huai khit in hun zatna kihel teng in Thisan Kibanglou film etna nei uhi. American Oncology Institute, Babina Specialty Hospital, Sajiwa Jail Road, Imphal te'n a thawn in Outreach Urology Specialty Clinic, Samaritan Nursing Home, Bijang, Churachandpur a pan ta uhi. Tua hongtung ding Kiginni, tarik 29 October 2022, zingkal lam dak 10:30 apan nitak lam dak 12 tan in, Dr. Shantajit Nameirakpam, Consultant Urology, AOI Babina Specialty Hospital in a thawn in consultation, kidney stone, PCNL, URSL, ESWL, benign prostatic hyperplasia chihte Samaritan Nursing Home, Bijang, Churachandpur ah en thei ding a, hiai hun a appointment la utte adingin contact number 6009881653 ahihkeileh 8787796834 ah appointment lak theih ding hi. Sky Hospital News Bulletin. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯕꯟꯗꯒꯤ ꯀꯦ ꯑꯩꯆ ꯇꯣꯝꯕ, ꯆꯍꯤ 73 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯤꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕꯗꯁꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯔꯠ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 27ꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯁꯦ ꯅꯔꯁ ꯑꯗꯒꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯃꯌꯥꯝꯅ, ꯗꯥꯛꯇꯔꯅ ꯁꯥꯔꯅ ꯀꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯅꯣꯁ ꯁ꯭ꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕꯗꯒꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯔꯠꯄꯨ ꯅꯥꯔꯕꯗꯤ, BP ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯛꯄꯨ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯜꯂꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯁꯥꯡꯀꯦꯁꯣꯔꯕꯨꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕꯗ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ, ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯌꯨ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯗꯥꯛꯇꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Gamsung thuthang. Minister of State for Science and Technology, Dr. Jitendra Singh in a genna ah, India pen hun sawtlou ah digital health leader suak pah ta ding ahih thu gen hi. Aman a genna ah, maban ah sorkar panlakna toh technical manpower kibehlap tou zel ding a, tua ban ah khovel ah cheapest health data provide ding ahih thu gen hi. A khatveina ding a nei a om Global Digital Health Summit uap in hun sawtlou paita in gamsung khopi khenkhat ah 5G network launch khiak ahih tak toh kiton a digital health system a ding a leng revolution khat hon tun pah ta ding a a gin thu gen hi. Dr. Jitendra Singh in a genbehna ah COVID-19 toh kisai in India in digital platform CoWIN tungtawn in gamsung ah vaccine dose crore 220 val mipite kiang ah hawmkhia ahih thu gen a, tua bangmah in telemedicine practice kichi leng March 2020 a kipan patkhiak a om ta ahih thu leng gen hi. International Counter Terrorism toh kisai meeting neihna hun ah External Minister Jaishankar leh United States akipan palai in Mumbai terror attack 26/11 tungtang genna nei in, hiai thiltung toh kisai a kigawlkhate tungah a kituahpih bang gawtna piak ngei ahih ding thu gen in, Pakistan sorkar in hiai Mumbai terror attack ah misualte protection a piak toh kisai mohsak huai a sak thu gen hi. Tua banah India leh United States panlakna toh United Nation ah terrorist list bawl thak ding toh kisai thusun a bawl uh China in a deihlouh toh kiton in hiai terrorist list update a omlou ahihdan gen in, China gamtatna in terrorist te nungthuap kha ahihdan gen hi. Prime Minister in Chintan Shivir hun zatna a uap toh kiton in gamsung pumpi ah One Nation, One Uniform for Police toh kisai ngaihtuah khawm poimoh ahihdan gen hi. A genbehna, gamsung pumpi a police force ten uniform kibang a neih ding pen uh phut luih hilou in discussion ding a luikhiat ahihdan gen hi. Aman a genbehna, gam khat sung ahih ngal leh dan enkoltute uniform kibang silh thei le uh, amau police force sung mah ah leng common identity hihna tun ding ahihdan gen hi. Tu dinmun in ahihleh state tuam chiat akipan police force te amau a tuam kisakna toh identity khat a min in kikop mahle uh uniform kibang lou zekzek a om toh kiton a amau sungah leng kituam koihna lungsim om hi'n gen hi. Assam akipan thusuak kimu in a taklat dan in, gamdang Germany akipan mi sagih ten visa rules toh kisai zuih kimlouh a neih uh toh kiton in Germany ah thon kik hi ding un thusuah a bawl hi. Police akipan thusuak in a gen dan in, Germany akipan hongpai mi sagih te ahihleh sakhua thil a hongpai himahle uh missionary visa kichiantak ngah lou a gamsung hong lut uh hi dan in gen hi. Amaute laka India mi khat leng police in hentang khawm in, Tinsukia leh Karbi Anglong area ah religious gathering uap ding a hongpai uh hi'n gen hi. Sakhua biakna mun dang leng visit lai ding a kisa himahle uh sorkar lam akipan visa rules leh documents a kimlouh ziakin police in maban sawn theilou ding in hentang ta dih hi. Thusuak in a gen dan in religious gathering toh kisai mah in Sweden apan midang thum leng sorkar in sawl kik ta hi thu gen hi. Gamdang thuthang. Pakistan Prime Minister lui in a party leh a supporter te toh Azadi March a neih tuni a ni nihna hita a, Lahore khopi ah mi 10,000 vel ding toh lampi zuihna nei nawn hi. Tuabang mah in November ni 4, 2022 chiang in Pakistan khopi Islamabad ah public rally nei in mipi mai ah thugenna nei ding hi. Imran Khan leh a party PTI in ahihleh Pakistan gamsung a a thak a election neih ahih theihna ding a panla in, tulel a sorkar pen gamsung military toh pangkhawm a, mipi deihtelna tellou a amah vaihawmna phuk khiak a om hi'n ngohna bawl hi. Pakistan kivaihawmna ding dan pen gamdangte deihna bang ahihlouh ding hi'n tangkoupih ding a, tuni tan in Washington akipan Pakistan kivaihawmna dictate a om hi thu tangkoupih ding hi. Haiti gam ah cholera natna outbreak om a, health worker te leh non-profit organization ten puanbuk bawltawm in damlou kepna nei uhi. Haiti gam sorkar in economic leh political crisis a neih lel lai ah hiai bang cholera outbreak om hi'n kigen a, tuidawn, thautui leh basic needs tanpha gamsung ah kidaih lou a, sawt kuamtak buaina tuak tou den uh ahihdan thusuak in taklang hi. Haiti gam ahihleh Caribbean Sea ah tuikulh gam hi a, Cuba leh Jamaica gamte akipan tum lam ah om ahi. 1870 vel akipan in mahni kivaihawm ding in reorganize in om mahleh international community a diak in French kiang ah sumbat piak ding a hauh luat ziak in buaina tuak tou den hi. 1915 akipan 1934 teng gamsung haksatna ziak in United States in enkol a, tua khit nung in amau leh amau democracy a kivaihawm tum in panlakna om mahleh nekgukna leh golhgukna a hat luat ziak in political stability om theilou in tuni tan in buaina toh kikhen kha ngeilou uhi. Thuthang lak tomte. Angels Vision News entute na vek un chibai. Thuthang lak tomte. All Manipur Dalit Development Association Churachandpur District Branch in office thak hong khia. Numei puannak leh puanthan wholesale a zuakna mun ding dawr thak hong khia. Thanlon MLA Election Committee saina in 56 Thanlon AC Pre-World Cup 2022 nei. YPA Hebron Veng Unit in Malaria Department toh pangkhawm in a veng sung uah fogging bawl. Angels Vision News i ngaihkhiak theih uh leh i et theih uh hiai teng ahi. Entute tengteng na vek un om nuam leh mangpha.